Mine, assalawma áleykum, búgingi ushırasıwımızdıń qatnasıwshıları. Gezektegi úy-ish tájiriybesi tiykarında ózimizdiń turaqlı mijazlarımız benen ushırasıwlar ótkizip, xalıqtıń jumıssız, puqaralardı jumıs penen bánt etiw, ózin-ózi kredit berip, kredit penen bánt etip, isbilermenligin dawam ettiriw ushın bizlerdiń ózimizdiń aymaqımızda bekitilgen «Bizneske birinshi qádem», «Mahalla loyihasi» hám 111-qararlar tiykarında kredit ajıratıp atırmız. Mısalı, «Bizneske birinshi qádem», «Mahalla loyihasi» kreditlerimiz 25 payızdan, hayal-qızlar ushın 2 payız jeńilletilgen payızda 23 payızdan 5 jılǵa, 2 jıl berip, dáwirine kredit ajıratamız. 312-qarar, Prezidenttiń 312-qararı tiykar 100 millionǵa shekem 6 jıl, 7 jılǵa 2 jıl lьгот dáwiri menen 100 millionǵa shekem girewsiz, 300 millionǵa shekem girew támiynatı sıpatında berseńiz, kredit shıǵarıp beremiz, biraq ol jerde основной jumıs ornın jaratıw. Bir yamasa eki jumıs ornın jaratıw ushın kredit ajıratıp beremiz. Odan soń sayaxatshı mijazlarımızǵa 312-qarar tiykarında bir jıl bolıwı shárt emes. Kredit ajıratıp bere alamız, yattı yamasa MSh ashqanda bir jıl bolıwı shárt emes. Sizden, mısalı, siz dáramat joq fermer xojalıǵıńızsız, sizge bir iltimas, siziń aymaǵıńızda jumıssız puqaralarımız bar edi, jumıs sorap atır edi, sol jumısqa jaylastırıp jiberiwge bir járdem berseńiz, sizde vakant orın bar ekenin esitip edik. Soǵan bizler óz agentlerimiz tárepinen úyrenip shıǵılǵan jumıssız puqaralarımız bar edi, sol jumısqa jaylasıwǵa járdem berseńiz. Eger sol kredit alajaq bolsańız, dokument tapsırsańız, Quda qálese, 5 kún jumıs kúniniń ishinde shıǵarıp bere alamız. Sol búgingi jarısqa qatnasqanı ushın raxmet. Sorawlar bolsa, bizler baylanısa beremiz.